Pada Kamis 2 Februari 2023, sebuah rekaman viral di media sosial Telegram. Dalam video pendek tersebut memperlihatkan detik-detik penghancuran T-64BV Ukraina dengan serangan langsung yang diluncurkan oleh artileri Rusia. Keberadaan kendaraan militer Ukraina berhasil ditemukan oleh pasukan Rusia dengan menggunakan bantuan drone. Tak ingin buang-buang waktu, pasukan Putin langsung melayangkan serangannya tepat pada posisi target. Akibatnya, seperti yang terlihat dalam rekaman, tembakan akurat meledakkan T-64BV pasukan Zelensky. Memasuki hari ke-344, Rusia melaporkan secara total 381 pesawat Ukraina, 206 helikopter, 2.996 kendaraan udara tak berawak, 402 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sementara itu dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 920 tentara Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir. Стало менше у російської армії і артилерії на 2207 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 458 одиниць. Засобів ППО – 221 одиниця. Наші воїни збили 293 ворожі літаки та 284 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5061 одиницю. Ворожих кораблів-катерів виведено з ладу 18 одиниць. Приземлили наші воїни 1951 ворожий БПЛА. Крилатих ракет знищено 796 одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 200 одиниць. Дані уточнюються. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!